Nyangaubanü, turü Late S. Yimti, abi dikehba chingki hila ihsanü ngure, lithro kupüm, 1983 to 1992, Deacon nguchila, 1993 to 2005, Yusla Atha Throzi, 2003 to 2005, Home Evangelist, 2006 to 2011, dangkhidangnang mülung langnürü thsaba tsü, 2006, ako this 2008 to 2011, ako ihsa lithro Lystra Mission member la, 2012 to 2015 tashi abi hiba lithro la akangcho dikehrorü khüdu lile, ako abi hiba limih le zaziba tsü March mükyüba asang 2020 nyümong limih le zazichoba ihsa turü asürü Late S. Yimti abi yo dikehba chingki ihsanü ngure.